Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Tikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero pa 16 Novemba 2024, limene ndi Loweruka. Ndipo lero Ambuye Yesu akufuna atiphunzitse za kupemphera, kuti kodi ndikamapemphera ndimapemphera ndi mtima wotani? Chimene Ambuye Yesu akufuna kunena kuti pemphero likhaledi chida cha mayankho ndi madalitso osiyanasiyana moyo mwathu, koma tikuyenera kuti tikhale ndi khalidwe limene lingathe kutiyenereza kuti tizibwera pamaso pa Mulungu mosataya mtima. Ndipo mawu athu oyamba lero akuchokera mu buku la chitatu la Yohane, mutu 5, kuyambira vesi 5 kulekezera vesi ya 8. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mr Severiano Kanama, kuchokera ku mphakati wa St Montfort, Our Lady of Fatima Parish, Pirimiti, mu Diocese ya Zomba. Ndipo uthenga wabwino wa lero ukuchokera mu uthenga wa Luka, Luka mutu 18, kuyambira ndime ya 1 kulekezera ndime ya 8. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father John Enoch Kaliwamba, kuchokera ku Our Lady of Fatima Salima Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo mwa Ambuye, tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Mawu a nkalata yachitatu ya Yohane Mpostoli. Okondedwa wanga, umatsata chikhulupiriro chako pa zonse zimene umachitira abale, makamaka akakhala alendo. Iwo adachitira umboni chikondi chako pamaso pa mpingo. Ndi bwinodi kuti uwathandize mokondweretsa Mulungu kupitiriza ulendo wawo. Paja adanyamuka ulendo wawo chifukwa cha dzina la Khristu, osalandira thandizo kwa akunja. Tsono ife tiyenera kumawathandiza anthu otere, kuti tigwirizane nawo pa ntchito yofalitsa choona. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Fanizo la mayi wamasiye ndi munthu woweruza. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga wabwino monga adalembera Luka Oyera. Ulemu kwa inu, Ambuye. Yesu adawaphera fanizo pofuna kuwaphunzitsa kuti azipemphera nthawi zonse osataya mtima. Adati, mudzi mwina mudali woweruza wina amene sankaopa Mulungu kapena kulabadako za munthu. M'mudzi momwemo mudalinso mayi wamasiye. Iyeyu ankabwera kwa woweruza uja nkudzapempha kuti, "Mundiweruzireko mlandu umene uli pakati pa ine ndi mdani wanga." Kwa nthawi yayitali woweruza uja ankakana, koma pambuyo pake adaganiza kuti, "Ngakhale sindiopa Mulungu kapena kusamala za munthu, komabe chifukwa mayi wamasiyeyu akundivuta, ndimuweruzira mlandu wake, kuopa kuti angandilemetse nako kubwerabwera kwake." Tsono Ambuye adati, "Mwamvatu mawu a woweruza osalungama uja. Nanga Mulungu angaleke kuwaweruzira mlandu wawo osankhidwa ake, amene amadandaulira usana ndi usiku? Kodi angadzangowalekerera? Iyayi, kunena zoona, adzawaweruzira mlandu wawo msanga. Komabe mwana wa munthu pobwera, kodi adzapezadi chikhulupiriro pansi pano? Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Kupemphera ndi chinthu chimene kwa ena chimaoneka kuti ndi chapafupi, koma ngakhale kwa ena chimaoneka kuti ndi chapafupi popeza amadziwa zoyenera kumuuza Mulungu, koma kwa anthu ochuluka, kwa anthu ambiri, kumaonetsa kunena kuti kupemphera ndi kovuta. Kupemphera kumakhala kovuta kudzera mu chinthu chimodzi chimene Ambuye Yesu lero akufuna kuti ationetse muthenga wabwino, kunena kuti mwina ambiri mwa ife timapemphera, koma zimene timapemphazo mwina sitiziona, koma mwina zimene timapempherazo mwina timaona ngati kuti Mulungu sakutiyankha, mwina Mulungu sakulowerera m'moyo mwathu. Uthenga wabwino wa lero ndiofuna kuti tonsefe utilimbikitse kuti tikhale anthu okonda kupemphera nthawi zonse. Nde Ambuye akupereka phunziro limeneli kudzera mu fanizo la mayi wamasiye ndi munthu woweruza, pofuna kuti atiphunzitse tonsefe zokhudza kupemphera. Ndipo akutiphera fanizo la mayi ameneyu amene anali m'mudzi mwina, ndipo adafuna kunena kuti apite kwa woweruza amene sankaopa Mulungu komanso amenenso sankalabada za munthu. Koma pano pake tikudabwa kunena kuti mayi ameneyu zimene amafuna kunena kuti amuweruzire mlandu wake akupatsidwa. Kodi phunziro limeneli, kodi mawu amuthenga abwino amenewa akufuna kuti tonsefe atiphunzitse chani? Poyambirira, ife ngati tikufuna kunena kuti tipemphere bwino, tizindikire kunena kuti ifeyo ndife azimayi amasiye, tizindikire kunena kuti ifeyo tili ndi vuto. Tikamabwera kwa Mulungu tili ozindikira kunena kuti tili ndi vuto, sitidzagonja, sitidzatopa, sitidzafoka, sitidzabwerera mbuyo pamene tikuona ngati kuti mwina mupemphero sitikupezamo mphamvu, sitikupezamo nyonga, sitikupezamo zaulere. Tizindikire kunena kuti ndife amasiye, tizindikire kunena kuti tili ndi vuto, tizindikire kunena kuti ndife operewera, tizindikire kunena kuti tikufuna china chake pamaso pa Mulungu. Tikamabwera pamaso pa Mulungu titatizindikira kunena kuti ife tili ndi vuto lakuti lakuti, ngati vuto lija silidayankhidwe, tidzalimbikirabe kupemphera nthawi zonse. Kenaka uthenga wabwino wa lero ukutiphunzitsanso kunena kuti mayi uyu adazindikira kunena kuti amene angathe kuthandiza kuthetsa vuto langa no matter what ndiye ndi woweruzayo, ngakhale saopa Mulungu, ngakhale salabada za munthu. Chimenechinso ndi chimenenso nafenso tiziyenda nacho, kuti nafenso tizizindikira kunena kuti vuto langali amene angathe kulithetsa ndiye ndi Mulungu, ngakhale mwina akuoneka ngati kuti akuchedwa. Vuto langali amene angathe kundiyankha ndi Mulungu, ngakhale mwina sindikumuona. Pamene mayi ameneyo akuzindikira, nafenso atithandize kunena kuti tizindikire kunena kuti amene angathe kuthetsa vuto lathu, amene angathe kuthetsa mavuto athu ndi Mulungu. Challenge itu ya masiku ano ndionena kuti anthufe tidadzikira njira zothetsera mavuto zosiyanasiyana. Ndiye tikamapita pamaso pa Mulungu paja, timangopita pamaso pa Mulungu like any other option, kupita pamaso pa Mulungu monena kuti zikalephereka uku, ndiye kuti ndipita uku. Ndi chifukwa chake mwina timangopemphera 2 days, 3 days, kenaka tachokapo pamaso pa Mulungu. Chifukwa chani? Tikukhulupirira kunena kuti vuto lathuli lingathe kuthetsedwanso ndi ayaya. Tikamabwera pamaso pa Mulungu, we should make that affirmation that God, you are an option and my only option, kuti Ambuye Yesu, amene mungathe kuthetsa vuto langali ndinu nokha, palibenso njira ina, palibenso winanso amenenso angathe kuthetsanso vuto limeneli. Tikatero tidzalimbikira. Tichotse ma options athu osiyanasiyana. Tikachotsa ma option amene ife tili nawo, tikachotsa njira zosiyanasiyana zimene ife tili nazo, zimene timaona ngati kuti zingathe kuthetsera mavuto athu, tingathe kumabwera pamaso pa Mulungu tili focused kuna kuti vuto lathuli lithetsedwa ndi Mulungu. Kodi ndi ma option anji amene ine ndili nawo? Ena ma option athu ndi anzathu. Timaganiza ngati kuti anzathu ndi amene angathe kuthetsa vuto lathu. Ndiye timati lero kupemphera, mawa mama tibwere kupemphero, tili kwa anzathu makajeda amuna athu, ngomaganiza ngati kuti tikajedajeda kumene kuja ndiye kuti mavuto akunyumba kwathu atha. Ndiye kuti nkuja tikaona kuno vuto sidathe, ndiye kuti tanyamukanso, ndiye kuti tsopano tili kuti tili kwa asing'anga, nkumaganiza ngati kuti mwina asing'angawa ndi amene atithandize kuna kuti atithetsere vuto lathu. Tizindikire ngati mmene mzimayi uyu akuzindikirira kunena kuti vuto langa lingathe kuthetsedwa ndi Ambuye okha. Nafenso tizindikire kunena kuti mavuto athuwo angathe kuthetsedwa ndi Ambuye okha. Ndiye tichotse ma options onse amene ife tili nawo, amene ife timakhala nawo, amene mwina timakhulupirira kunena kuti angathe kuthetsa mavuto athu. Kenaka china chimene ife tikuphunzira nkunena kuti ngati anthu anzathu amatichitira zabwino, kuli bwanji Mulungu? Chimenechi chizitilimbitsa mtima pamene ife tikupemphera nkumaona ngati kuti mwina Mulungu sayankha mapemphero athu. Tidzikumbukira kunena kuti aneba athu aja amatha kutichitira zabwino ngakhale timasemphana, anzathu aja amatha kutichitira zabwino ngakhale timakangana nawo nthawi zonse. Tsono Mulungu ndi wopitirira onsewa. Choncho ngati woweruzayu akutha kupereka ngakhale salabadirako za munthu, akutha kuweruza ngakhale salabadirako za munthu ndi za Mulungu yemwe, kuli bwanji Mulungu? Mukadzalandira zabwino kuchokera kwa nzanu, zimenezo zidzakupatseni chilimbikitso kuti ngati mnzangayo amandichitira zabwino izi, nanga Mulungu angathe kundichitira zabwino zotani? Ndilimbikire pa mapemphero. Ngati mnzangayo amatha kundimvetsera, nanga Mulungu angathe kundimvetsera bwanji? Ndilimbikire, ndidzafowoke. Ngati mnzanga amatha kundiyankha, nanga Mulungu angathe kundiyankha bwanji? Ndilimbikire, ndisabwerere mbuyo. Pray without ceasing, tipemphere mosalekeza. Kenaka phunziro lenileni lomalizira limene ife tikulipeza muthenga wathu wabwino wa lero ndikunena kuti mzimayi ameneyu atalimbikira anapatsidwa zimene iye amafuna. Nafenso titalimbikira tidzapatsidwa zonse zimene ife tikufuna. Mulungu m'moyo mwathu anabwera ndipo amasunga malonjezo ake. Mulungu yemweyo akufunanso atasunga lonjezo m'moyo mwanu. Tamufikireni Mulungu kudzera mu pemphero, osafoka, osagona, osatsinzina, osabwerera mbuyo, koma tichilimike m'mapemphero athu. Tikachilimika m'mapemphero, Mulungu adzakhala gwero la zonse zimene ife tikuzisowa. Amen.